بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. أنا الأستاذة بوعباش سهام, enseignante à l'école supérieure de gestion et d'économie numérique du pôle universitaire de Koléa. Cette vidéo sera consacrée à l'explication de la suite du cours de la comptabilité approfondie. Cette vidéo a été précédée par deux vidéos distinctes. L'une était consacrée à l'explication des traitements dédiés aux acquisitions en monnaie étrangère. La deuxième était consacrée au traitement comptable dédié aux créances et dettes en monnaie étrangère. Donc هذه الفيديو كانت مسبوقة ب deux vidéos واحد اخرين. الأولانية عرضنا فيها le traitement comptable تاع حيازة بالعملة الصعبة، والفيديو الثاني كان مخصص للحقوق و les dettes، الديون كي تكون بالعملة الصعبة أو بالعملة الأجنبية. في هذه la vidéo انا رايحين نشوفوا une application d'ensemble اللي نشوفوا فيها حيازه ونشوفوا فيها ايضا la régularisation des créances et dettes، ومن بعد ننتقلوا ان شاء الله الى شيء اخر. Donc l'application, l'énoncé de l'application sera comme suit. حنا عندنا le 1er septembre, l'entreprise Alpha achète une machine d'une valeur de 30 000 euros de son fournisseur italien. حنا دائما واش ذكرنا في الفيديو السابقين؟ Donc, ce qu'on avait évoqué dans les vidéos précédentes, c'est qu'il faut retenir deux ou trois éléments. Premièrement, les dates de transaction, d'accord? Parce que je tiens à vous rappeler que اعتمدنا في هذا le cours على deux principes comptables fondamentaux, deux voire quatre, je dirais quatre. الأولاني c'est la للتذكير c'est la comptabilité d'engagement. Donc لا تسجل العمليات إلا عند حدوثها، وما نساوش بلي الثقة في الوثيقة. كي تكون عندنا une pièce justificative اللي à travers elle on va faire l'enregistrement comptable، تما نديرو l'enregistrement comptable. ما نسجلش العمليات نهار كي تكون عندي النية نشري ولا النية نبيع ولا راني ناوي نخلص ولا non. نسجل العملية نهار كي تكون عندي وثيقة تثبت لي بلي خلصت، وثيقة تثبت لي بلي شريت، وثيقة تثبت لي بلي بعت. Donc ça peut être des chèques postaux, des chèques bancaires, des factures, différentes formes. Deuxième principe comptable à prendre en considération اللي نعتمدوا عليه هو la convention de l'unité monétaire. La convention de l'unité monétaire, c'est que في التسجيل المحاسبي يندار avec une seule et unique unité monétaire اللي هو الدينار الجزائري. Donc كاع التسجيلات المحاسبيه ينداروا بالدينار الجزائري. ومن بعد في la vidéo deuxième زدنا اعتمدنا على deux principes comptables واحد اخرين. الاولاني c'est la périodicité، وحنا على بالنا بلي الفتره المحاسبيه او l'exercice comptable يبدا من le 1er janvier le 31 décembre. وال deuxième principe comptable, c'est la séparation des exercices اللي من خلاله كل سنه تتحمل الاعباء والنتائج تاعها. Donc الا كان انا كنت خلصت des charges تاع l'année prochaine، انايا راني رايحه à la fin de l'année كي تلحق لي le 31 12, je vais séparer les exercices وتولي كل سنه تحتمل الاعباء والنواتج تاعها. Donc كي تكون عندي une application ولا une opération ولا une transaction, ce qui est important نشوف, je retiens la date de la transaction. Donc نشوف الا كان les transactions successives se sont faites au courant du même exercice ولا dans deux exercices différents، باش نشوف انايا les différents retraitements qui peuvent se faire à la fin de l'exercice au 31 12. نشوف تاني le montant de la transaction، في هذه الحالة راهو 30 000 euros pour la première opération ولا la première transaction. ونشوف أيضا le taux de change de chaque opération, parce que حنا على بالنا بلي le taux de change, il varie. هذا يعتمد على سعر السوق، على l'évolution du marché. Donc هنا في l'application تاعنا عندنا في le 1er septembre, année N, l'entreprise Alpha achète une marchandise d'une valeur de 30 000 euros de son fournisseur italien. ومن بعد عندي le 1er décembre, la machine, elle arrive au port. Bon, la machine arrive au port، واش عندي تسجيل محاسبي؟ هل عندي وثيقه؟ ما عنديش. Donc وقتاش تكون عندي وثيقه؟ صح، مبروك علينا، دخلت la machine ال port، دخلت السلعه تاعي. انا باش نخرجها من ال port لازم نروح ندير des déclarations douanières. وكما ذكرنا في الفيديو précédente, c'est que نروح انايا نديكلاري تاني، قلنا بلي la TVA راهي ملك البلاد تاعي, d'accord? Donc نروح la TVA تاني، كي نروح ندير les déclarations douanières تاعي تما اللي نديكلاري la TVA تاعي، وكي ندير les déclarations douanières تاعي تما اللي نقدر نخرج الماشينه تاعي ولا البضاعه ولا المشتريات تاعي، المهم les acquisitions. عندي le 5 12, le transitaire lui envoie une facture concernant la TVA, les droits de douane وثاني commission. Donc هذا ال transitaire راهو رايح يخلص لي. قلت لكم بلي انا كي نتعامل مع le transitaire. Le transitaire نروح ليه نمدلو دراهم وهو يخلص في بلاصتي. Donc في كي نمدلو هذوك الدراهم هو il va me facturer quoi? Il va me facturer généralement il va me faire une facture de fret. بكري كانت اسمها la CNAN, la Compagnie nationale du transport maritime, ولا دوكا SNTM, c'est la Société nationale du transport maritime. Donc هي دير له فاتوره قسمه elle a transporté la marchandise في البابور ولا في l'avion, وهو رايح يدير لي فاتوره اللي فيها la commission تاعو و les droits de douane تاعو. نذكر بلي انه les droits de douane et la TVA ورايح يخلصهم في وثيقه واسمها la D10 qu'il va déposer auprès des services de douane. Donc هنا في هاد l'application هاد le transitaire واش خلص لي؟ قال لي بلي نعطي له حق la TVA ونعطي له حق les droits de douane اللي هما 65 دينار ونعطي له une commission qui est de 100 000 دينار. وقالوا لي ايضا donc انا عندي une première date اللي هي le 1 سبتمبر, عندي une deuxième date هي le 5 12, وعندي une troisième date اللي هي le 18 1. Le 18 1, بصح هنا راني نشوف بلي رانا في l'année plus n plus 1, donc في l'année n plus 1. Donc مادام عندي deux exercices différents, لازم لي هذاك le passage obligé تاع la date de clôture اللي هي le 30 31 décembre n, d'accord? واش خصني في هاد l'application? خصني l'évolution du taux de change. هنا à titre d'exemple, la variation du taux de change عندنا في le mois de septembre, 1 euro يمد لي 205 دينار algériens. هذه كي نترجمها واش معناتها؟ معناتها لازم لي 205 دينار algériens, 20500 باش تجيب لي 1 اورو. ومن بعد تيكو 31 12 كان ولا لازم لي غير 20000 تجيب لي 1 euro. Ça veut dire هنا الدينار تاعي طلع, تسمى la valeur du dinar تاعي طلع, تسمى ولا لي moins de نسحق moins de dinars pour acheter 1 euro, d'accord? ومن بعد في 18 1 عاود لازم لي 207 دينار, 207 دينار باش تجيب لي 1 euro. Ça veut dire هنا la valeur du dinar تاعي هبطت. نشوفوا, il nous a été demandé de comptabiliser les écritures dans le journal. نعاود نولي l'énoncé تاع l'exercice. Donc هنا مادام انايا j'ai fait l'acquisition d'une immobilisation ولا d'une machine, la machine, c'est une immobilisation, حنا نسجلوها في ال matériel industriel, le compte 215. كيما شفنا في ال premier semestre, كي تكون عندنا حيازه تاع استثمار نسجلو في ال débit le compte 215. Mais بصح la particularité, c'est que هنا مادام راني راح نتعامل مع fournisseur étranger, donc ما عنديش TVA. نذكر انه TVA راني راح نخلصها نهار كي يكونوا عندي les déclarations douanières. واش راهو يسالي le fournisseur étranger? C'est le montant تاع la machine, c'est le prix de la machine. Le prix de la machine, 30 000 euros. Donc نجي ندير التسجيل المحاسبي. Donc عندي 215 مع le compte 404 في الكريدي. هذه 404, c'est la dette fournisseur. Ça veut dire le fournisseur étranger راهو يسالي هاد le montant. Donc انا واش نقول؟ واش راهو يسالي هو en réalité? Le fournisseur étranger راهو يسالي 30000 اورو. ما يهموش دركا شحال le taux du dinar, انا المهم هو يوصل له 30000 euros. Mais بصح انا بالنسبه ليا كمؤسسه جزائريه لازم ناخذ بعين الاعتبار, je dois prendre en considération شحال le taux de change, parce que انايا ندفع la banque, ندفع لها بالدينار ومن بعد en fonction du taux de change هي تبعتهم لهم ب l'euro. Donc elle va solliciter la banque centrale, la banque d'Alger, ومن بعد la banque d'Alger هي اللي تروح دير له le transfert. انا ما عنديش الحق, par exemple, je dépose l'euro في la banque, non, في la banque نروح نعطي لها دينار. C'est pour ça je fais cette conversion. Donc انا نشوف d'après le taux de conversion qui est de 205 dinars في هذه العمليه, ندير 30000 euros fois 205 دينار لي 6 ملايين و150 الف دينار جزائري, صافي 615 مليون, d'accord? صح. انا درت ثاني عمليه مسبقه للتسجيل المحاسبي, c'est que شفت en fonction de l'évolution du taux de change, شفت هادوك à chaque fois 30 000 euros شحال يجيبوا لي. Donc au 1er septembre, 30 000 euros ضربتهم في 2 205 مدوا لي 615 مليون, 6 millions 150 000 دينار. بصح 31 décembre, ça veut dire هنا déjà اول عمليه, la première transaction, راني نقول je fais le constat que normalement وانا راني مازال ما خلصتش le fournisseur تاعي. Donc نقول انا le fournisseur تاعي راهو يسالي 615 مليون, صح. ومن بعد 31 ديسمبر ندير régularisation, ندير توازن. نروح نشوفو 31 décembre avec le nouveau taux de change اللي هو 200 دينار, نشوف شحال راهو يسالي le client. شحال راهو يسالي le fournisseur؟ درت 30000 fois 200 اللي هي 6 millions de dinars، 6 millions de dinars. Donc راني نشوف انايا في الاول كنت في بالي راهو يسالي ال fournisseur 615 مليون، ومن بعد كي شفت avec l'évolution du taux de change راهو يسالي réellement 6 millions de dinars، 600 مليون. Ça veut dire la différence, c'est quoi؟ راني رابحه. يا في الاول درت un constat ودوكا je me suis rendu compte بلي le fournisseur راهو يسالي اقل، donc راني رابحه، عندي ربح تاع 15 مليون. Donc هنا pour moi هذيك ال 15 مليون, c'est un gain de change. Un gain de change ماشي, il n'est pas lié à l'exploitation. C'est pas parce que كنت قافز ولا درت عمليه بيع ولا شراء باش انا ربحت ال 15 مليون. بصح هذوك ال 15 مليون ربحتهم parce que le taux de la monnaie, parce que الدينار algérien ولا ما خير و taux de la monnaie تاعي طلع. Donc ومن بعد كي نجي رايحه نخلص réellement le 18 1، تسمى هادوما كاع c'est des estimations، راني نقول بلي le client تاعي راه يسالي tant. بصح كي نجي رايحه نخلص انا، كي نروح je me rapproche vers la banque، لقيت بلي le taux de change, il est de 207 dinars. Donc ندير 30000 euros fois 207 دينار، خرجت لي 6 millions 210 اللي هي 621 مليون. Ça veut dire انا في le 31 ديسمبر قلت بلي ال fournisseur تاعي يسالي 600 مليون، بصح كي جيت راح نخلص avec le taux de change انا لازم نمد للبنكه 621 مليون. Ça veut dire هادوك ال 21 مليون بالنسبه ليا راهي خساره. Donc عن خساره ماشي parce que بعت بالخساره، non, parce que صرات une évolution du taux de change, du cours de change، مما ادى الى خساره ماليه نعيطوا لها une perte financière. هذيك la perte financière قيمتها 21 مليون. Donc d'après l'exercice, le 1er 9 درت l'acquisition تاعي، قالوا لي بلي le 5 12, le 5 ديسمبر، هذاك transitaire مد لي une facture. La facture تاعو واش فيها؟ فيها la commission تاعو وفيها les droits de douane وفيها كذلك les TVA. Donc انايا واش نسجل؟ Premièrement, les TVA، ياخ قلنا c'est une TVA déductible sur achat, donc تسجل وحدها. واش نسجل زياده في le compte 215 تاع matériel industriel؟ نسجل 165 دينار، 165 دينار، 165 الف دينار, pardon. 165 الف دينار هذه واش فيها؟ فيها les droits de douane et la commission تاعو. ومن بعد نبدا نحسب la TVA. La première TVA هذه 445 2، 445 هي la TVA، 2 هي TVA sur immobilisation. ومن بعد درت انايا chiffre 1 pour distinguer ما بين la TVA على le prix d'achat de l'immobilisation. و هذه 445 2 هي TVA sur immobilisation, mais بصح 2, le deuxième هذا 2 باش ندير نحسب TVA على هذوك les autres, les frais اللي هما les droits de douane و la commission. Donc la première TVA، هذا المبلغ اللي هو 1 مليون 168500، راني راح نحسبو على c'est 19% من 6 millions 150. وهذا المبلغ 31350, c'est le 19% من 165000 دينار. كل شيء هاد الشيء كاع كي نجمعهم، نجمع montant تاع le matériel industriel و les deux montants تاع les TVA، هادو ما كاع نمدهم لل transitaire وهو اللي يروح يخلص في بلاصتي، يدي la commission تاعو ويخلص في بلاصتي. Donc le fournisseur de service تاعي, parce que le transitaire, c'est un fournisseur de service, donc هاد le transitaire واش راهو يسالي؟ La dette تاعي auprès du fournisseur de service او يسالي المجموع تاع هاد les trois montants: 165000، 1 مليون 168500 et 31350. مدت لي هاد le total. دركا انا قبل ما نوصل la date du règlement عندي la date du 31, la date du 31 ديسمبر ولا la fin de l'exercice. قلنا باللي في الاول كنت ظننا باللي le fournisseur او رايح يسالي 615 مليون، ومن بعد finalement avec l'évolution du taux de change راهو يسالي غير 600 مليون. Ça veut dire la dette تاعي, la dette fournisseur تاعي نقصت. حنا la dette fournisseur, le compte 404، وين يزيد؟ يزيد في الكريدي وينقص في ال débit. انا كي نقصت la dette تاعي fournisseur, donc نقصها في ال débit de montant. ب quel montant؟ Le montant هي 6 millions 150 mille ناقص 6 millions de dinars، و la différence هو الربح بالنسبه ليا، نسميه gain de change. Gain de change, il est lié quoi؟ À la diminution de la dette. Donc هنا الرصيد الجديد تاع le compte 404 تاعي، شنو هو الرصيد الجديد؟ C'est 6 millions de dinars. Donc انا ندير فكره باللي comme quoi le fournisseur étranger راهو يسالي 6 millions de dinars. نهار كي تلحق la date تاع le règlement، نهار كي تلحق la date du règlement, le 18 1, N plus 1، لقيت باللي انا كنت دايره في بالي. باللي le fournisseur راهو يسالي 6 millions de dinars. بصح كي رحت la banque لقيت بلي le taux de change تبدل، لقى ولا 1 euro يجيب لي 207 dinars. Donc au lieu ما نخلص عند la banque 6 millions de dinars، راني رايحه نخلص عندها 6 millions 210 dinars. هاي ليك في حساب البنك، هاو ليك حساب البنك حطيته في ال crédit، ce qui veut dire que la banque قيمة l'argent déposé la banque ولا le compte bancaire تاعي راني نقصت له. Donc نحيت دراهم من la banque تاعي باش نروح نفرسيهم لل fournisseur étranger، parce que هذا واش يصرا. انا نروح نديبوزي، j'ouvre un compte bancaire زعما، ولا يكون عندي un compte bancaire auprès d'une banque algérienne، نروح نديبوزي فيها دراهم، ومن بعد la banque تاعي تتعامل مع la banque centrale. La banque centrale هي تدي دراهم تاعي الدينار وتبعتهم euro. Donc la banque centrale تاعي دات 621 مليون، وانا عندي، parce que هذا ما ننساش c'est la comptabilité هنا au niveau de l'entreprise، وانا راني رصدت الرصيد تاع le fournisseur étranger ب 6 millions de dinars، والفارق هو 21 مليون نعتبرها كخساره، une perte de change. خساره ماشي parce que بعك بالخساره، non، خساره elle est liée à l'évolution du taux de change. تاني le 18 1 نروح نخلص تاني ال fournisseur de service تاعي. Fournisseur de service هو transitaire، donc من الحساب البنكي تاعي ينقص ونروح نسولدي le fournisseur de service بقيمه 1,364,850. هذا فيما يخص l'exercice d'application اللي بديناها من الشراء، من عمليه الحيازه، وكملناها par le traitement de la dette. ننتقلوا، on va passer à autre chose. On va passer à autre chose اللي هما les créances douteuses libellées en devise. نفرضوا باللي انا عندي درت عمليه بيع وراني نسال le client تاعي étranger، راني نسالو par exemple 20,000 euros، 20,000 euros، ومن بعد هذاك le client étranger ورايح، bon، هو يدفعهم بال euro وانا يجوني بالدينار، d'accord. Donc كي il se trouve que هذاك le client راني شاكه فيه ما يخلصنيش اصلا. حنا d'habitude كي يكونوا عندنا un client douteux, qu'est-ce qu'on fait? يخ نديرو كي يكون عندنا مشكوك فيه، bon, on le sollicite، عندنا بيناتنا une date d'échéance. مثلا هذاك ال client تاعي c'était prévu يخلصني mois novembre، ما خلصنيش، بعثت له des écrits، قلت له يا فلان خلصني، يا فلان خلصني. كي يلحق ديسمبر راني شاكه فيه بلي ما يخلصنيش complètement، donc ولا لي client douteux. الا كان راكو تشفاو بلي كي يكون انا عندي client douteux نكون مؤونه على الجزء اللي راني شاكه فيه، parce que بالك هذاك ال client او راح يخلصني في جزء من la créance والجزء الاخر ما يخلصنيش فيه، d'accord. Donc ال client douteux هذاك نقول له مثلا انا راني شاكه ما يخلصنيش une partie، 50% من 20,000 euros. Donc انا كيفاش راني راح نتعامل مع هاد le client douteux كي تكون كاينه شك، كي يكون كاينه شك في التسديد؟ الحاجه الاولانيه c'est que انا la conversion, elle concerne uniquement la partie saine. La partie saine تسمى الجهه الصحيحه اللي راني متاكده من تحصيلها، n'ayant pas fait l'objet de dépréciation. تسمى انا الا كان le client تاعي راني شاكه، bon، راني نسالو 20,000 euros وراني متاكده بلي يمد لي 10,000 euros، parce que انايا كي بعثت له هذاك l'écrit قال لي بلي ما تخافيش، 10,000 euros نمدهم لك و 10,000 euros صبري عليا. Donc هذيك 10,000 euros الاولانيين راني متاكده منهم. Donc انايا نشوف، je vais constituer une perte de change ولا un gain de change uniquement في la partie اللي راني متاكده منه اللي راح يمدها لي، d'accord. La partie اللي مانيش متاكده منه واللي راني شاكه فيه ما يمدهاليش، راني je vais faire au 31 12، راني je vais constituer une provision. تسمى راني رايحه نحط une provision de côté باش on sait jamais ما يسددليش، انا je ferai face. Donc هنا نشوفوا هاد العمليه كيفاش تندار à travers un exemple d'application. L'entreprise Soleil a vendu le 1er 2 N، تسمى باعت في شهر فيفري من l'année N 15 000 euros de marchandises ولا TTC à un client espagnol. D'accord، باعت له وراح يتسالو 15,000 euros TTC. تسمى هي le compte 411 فيه 15,000 euros. Au 31 12, ce client est jugé douteux. تسمى شوفوا من فيفري ما خلصنيش حتى le 31 12 à hauteur de 60% de son montant. Ça veut dire انا راني شاكه فيه ما يخلصنيش في 60%, mais بصح راني sûre منه بلي راح يخلصني 40%. Donc مدوا لي le taux de change تاع les deux transactions. عندي في le 1er février, le taux de change تاعي 1 euro يمد لي 205 dinars. Le 31 décembre, 1 euro يمد لي 200 dinars. Ils m'ont demandé de comptabiliser les opérations. La solution, c'est quoi? C'est que انا اولا راني متاكده بلي le client تاعي او رايح يمد لي 40% de la créance. Donc هنا au 31 12, la créance étant déjà dépréciée, ça veut dire ان هذيك la partie اللي راني شاكه فيها ل 60%, 60% راني je vais constituer une provision pour dépréciation de créance. ومن بعد la perte ولا le gain او رايح يندار sur la partie saine. شوفوا هنا انا ندير 40% في 15,000 euros, خرجت لي 6000 euros, 6000 euros. شوفوا انا هذوك les 6000 euros في تاريخ في le 1er février, si avec le taux de change تاع هذاك le jour 205, normalement راني نسال le client 1 million 230 mille, ça veut dire 123 مليون. Normalement راني نسالو 123 مليون, mais بصح كي لحق عليا le 31 12, le 31 12 وليت نسالو, je me suis rendu compte بلي راني نسالو غير 1 million 200 mille parce que طبقت عليها taux de change. Donc 1 million 200 mille, ça veut dire انا واش خسرت هنايا؟ خسرت 3 ملايين. كي خسرت 3 ملايين راني رايحه نكونطابيليزيها. هاي ليك 666 نحطو في ال débit كي شغل زادت la charge تاعي ب 30,000 دينار و client نقص لي ب 30,000 دينار. Donc هنا واش طبقت؟ حسبت la perte de change غير على la partie saine, la partie اللي صحيحه اللي راني متاكده من تحصيلها. ننتقلوا, on va passer à autre chose pour conclure cette vidéo, les disponibilités en devises. تسمى انايا كيفاش نقيم دراهم تاعي كي يكونوا محطوطين في la banque ويكون عندي un compte bancaire, دراهم تاعي en devises كي يكونوا محطوطين في la banque. Donc dans la mesure où les disponibilités en devises existent à la clôture de l'exercice, تسمى الا كان لحق عليا le 31 décembre وانا عندي دراهم en devises راهم محطوطين في البنكه, ces devises sont converties en dinars sur la base du dernier cours de change. تسمى نقيم تاع les devises تاعي sur la base du cours de change ونحطهم بالدينار parce que على بالي عندي la convention de l'unité monétaire. ومن بعد la différence, parce que انا بالك في ال début نقول حطيت 10,000 euros و 10,000 euros راهم ça dépend la date تاعي شحال راهو le taux de change, mais بصح انا la différence ما بين la différence de taux de change ما بين la date de dépôt de l'argent et le 31 12 تما راني راح نحطها يا soit perte de change ولا gain de change ولا contrepartie يكون un compte de trésorerie, تسمى يكون un compte bancaire. Sur ce, كملنا هاد la vidéo وهاد la partie. Je vous donne rendez-vous pour la prochaine vidéo, dans une prochaine vidéo, pour la suite du cours.